Joshua bung 18. A tangmi ram an ṭhen. Kanaan ram an neh thluh hnuah Israel mi cu an zate in Shiloh ah an ra i Bawipa i umnak puantlam inn an sak. Israel miphun 12 sungah phun sarih cu ram covo nei hrih lomi an si. Curuangah Joshua in an hnenah, Nan pipu pawl i Pathian Bawipa i a lo pekmi ram cu luah lohli loin ziangtik tiang so nan hngah ding? Hrinkhat ihsin minung pathum fingfing ka hnenah ratter uhla hi ram sungah ka thlah ding. Hrinkhat fingfing i co dingah a mawi tawk zawn a si ti i an hmuhnak bangtukin atu la an ngan pei i ka hnenah an ra kir pei. Hi ram cu ṭhen sarih ah an ṭhen ding. Judah hrin cu anmah i ram thlanglam ah an um pei i Josef hrin cu anmah i ram saklam ah an um pei. Ram ṭhen ṭhen sarih i thuhla cu nan ngan pei i ka hnenah nan ra keng pei. Cuih hnuah nanmah i aiawh in Bawipa nan Pathian i mithmuh ah camcawhfung zuknak ka tuah ding. Levi mi pawl cu nanmah vekin comi ram an nei lo ding. Ziangahtile an covo cu Bawipa i puithiam hnaṭuan a si. Cun Bawipa i siahhlawh Moses i a zemzo bangtukin Gad, Reuben le Manasseh hrin i a hrek pawl tla cu Jordan ihsin nisuahnak lam i ram an co zo a si, tiah a ti. Joshua i a fial bangtukin ram zohtu ding pawl cu an pok i Joshua in an hnenah, Ram kip ah va feh uhla a thuhla va ngan u, cule ka hnenah ra sal u. Nanmah i aiawh ah Shilon ah hin Bawipa i mithmuh ah camcawhfung zuknak ka tuah ding a si, tiah thu a cah. Cuticun Kanaan ram khuazakip ah an feh i a thuhla cu ca sungah an ngan. Ram cu ṭhen sarih ah an ṭhen i khuahmin pawl khal an ngan thluh. Cuih hnuah Shiloh i an riahnak ah cun Joshua hnenah an ra kir sal. Cutikah Joshua in Bawipa i mithmuh ah camcawhfung zuknak cu a tuah i ram ṭhenkhat cu Israel hrinkhat fingfing hnenah a zem. Benjamin hrin i comi ram, Benjamin hrin pawl in camcawhfung an zuk i an ngahmi ram cu Judah hrin le Josef hrin pawl i comi karlak ram a si. Saklam ah an ramri cu Jordan tiva ihsin a thawk i Jerikho i tlangtluan tiang a hung so. Cuihsin nitlaknak lam ah a phei i tlangpar ram ihsin Bethaven nelrawn a thleng. Cutawk ihsin Luz lam ah a suk i Luz tlangtluan asilole Bethel a thleng i Ataroth Adar ah a suk sal i cuih hnuah thlanglam Beth Horon ihsin thlanglam tlang tiang a si. Cutawk tlang cu a vel i Beth Horon tlang nitlaknak lam kap ihsin a suk sal i Judah mi an umnak Kiriath-baal asilole Kiriath-jearim khuapi a vung thleng. Cumi cu nitlaknak lam ramri a si. Thlanglam ramri cu Kiriath-jearim khuakap ihsin a thawk i nitlaknak lam ah a phei i Nephtoah tiput a va thleng. Cutawk ihsin Hinnom fapa i horkuam timi zawn in a ummi tlangtluan kap le Rephaim horkuam i saklam kap ah a vung suak. Cule En-rogel lam ah Jebus tlangtluan thlang ihsin Hinnom horkuam ah a vung thleng. Cutawk ihsin En-shemesh ah a kel i Adummim tlangkawn zawn i Geliloth ah a thleng. Reuben fapa Bohan i lungpi an timi ah a suk sal i Beth-arabah tlangtluan sak ihsin a lan i Jordan kuam a vung thleng. Cutawk ihsin a so sal i Beth-hoglah tlangtluan sak ihsin tipi thi saklam kap Jordan tiva a vung luhnak ah a netnak a si. Himi cu thlanglam ramri a si. Nisuahnak lam ramri cu Jordan tiva a si. Benjamin hrin pawl i comi ram i ramri cu a tlunlam bangtukin an si. Benjamin hrin pawl i an comi khuapi pawl cu Jericho, Beth Hoglah, Emek Keziz, Beth Arabah, Zemaraim, Bethel, Avim, Parah, Ophrah, Kefar, Ammoni, Ofni le Geba an si. Khuapi 12 le an kiangkap i khuate pawl tla an si. A dang khuapi tla cu Gibeon, Ramah, Beeroth, Mizpah, Kephirah, Mozah, Rekem, Ipir, Tarlah, Zelah, Halef, Jebus khua Jerusalem timi Gibeah le Kiriath-jearim an si. Khuapi 14 le an kiangkap i khuate pawl tla an si. Benjamin sungkhat pawl i comi ram cu hi pawl hi an si.